Mais quelle sorte de candidat ad aɣ-tesbedden abrid-agi? Ad nwali un petit modèle, le candidat. Parce que yella le candidat normal, yella le camp i d-idda. Parce que le camp ad iddu akked le camp. Donc le camp i d-idda, le candidat, le candidat. بيرات عبد الرزاق. Le son. من عين ولمان، من مواليد 19/2/1978. Nniɣ-as ma sɛiɣ l'extrait meḥsub ay bɣiḍ, certificat, yefka-yi-d l'extrait de naissance. C'est le seul extrait i yesɛa meḥsub. Ur yesɛi la l'extrait Cabis, la l'extrait de shahadat ljamiɛiya, yesɛa l'extrait de naissance, iruḥ-d, irceḥ-d iman-is ar les élections présidentielles. ببلدية عين ولمان، ولاية سطيف. مدرسة الحراك من الناحية النضالية. Madrasat lḥirak, ay atmaten, seg wag d-iffeɣ. Lḥirak yuɣal d lmadrasa, ay atmaten, yan umuqel d acu d-isuffeɣ, isuffeɣ-d ugad-agi. C'est un plaisir. À part ça, c'est-à-dire, yesɛa un niveau, mačči sana ula, parce que sana ula, aseggas, leqraya. Mais wagi, c'est-à-dire, ma d-nini, yesɛa sana 6 mois, sana 6 mois, parce que lḥirak-agi yesɛa 6 mois. وكلية العلوم السياسية من الناحية الأكاديمية. لم يغفل شعارات المسيرة الشعبية منذ 22 فيفري، وهي التي حررت الجميع. وهي التي حررت الجميع. Nnan-ak ur yerra ara aucune marche si le 22 février, وهي التي حررت الجميع. Wagi yeffeɣ-d si l'école n lḥirak. Jamais nwala-t di la marche, jamais yenna-d, maɛlic, yenna-yak وهي التي حررت الجميع. C'est-à-dire, kun nḥerrer-ken-id, am Gayed Ṣaleḥ, mbeɛd bac akken ad ɣ-tuɣalem ad ɣ-trekḍem. Bac ad ɣ-takrem tagrawla-agi. C'est-à-dire, kun newwi-tt-id, kunwi daɣen ad tt-tkellxem. I keččini, yeɛni, amek tettwaliḍ lḥirak-agi? الحراك هو من أعطاني الدفع القوي ونزع عني الهيبة. شهادة ليسانس في العلوم السياسية والعلاقات الدولية سنة 2002، لأنني إلى غاية الآن سن 41. Ǧorǧ, nekk هي التي نحتني الهيبة. C'est-à-dire, netta d acu الهيبة, normalement, neɣ je ne sais pas quoi. شهادة العلوم السياسية, neɣ je sais pas, depuis 2002, si 2002 à 2017, à 2019, aytmaten, 17 n sna. C'est-à-dire, amdan-agi, 17 n sna, werɛad ur yeṭṭif ara stylo, fehmem? Wagi tura mazal-it ahat aɣ-d-ittwali, par exemple, noir et blanc, fehmem? Asmi yekfa leqraya-agi, werɛad d-nufa la couleur. Kemm ya wayi? لم أتبوأ منصبا في الوظيفة العمومية. C'est un plus. ونقدر نقول أنا مانيش بطال. لم أتبوأ منصبا. Je n'ai pas occupé aucun poste de la fonction publique. C'est-à-dire, amdan-agi yekfa leqraya en 2002, ur yesɛi ara aucune expérience sur le terrain, neɣ professionnel. Yernu normal, yettṛecceḥ-d, pour lui, c'est des acquis, tigad-agi. Ah, c'est bien. لكن الشهادة التي، الحلم الذي حملته في قلبي، والدراسة التي درستها، والعلم الذي اكتسبته لا يزال جامدا. Nek العلم الذي أكتسبه لا يزال جامدا. C'est-à-dire tiktiwin i d-iḥfeḍ deg uɣerbaz neɣ deg ubrid-agi i d-yenna, لا يزال جامدا. C'est-à-dire mazal tsebk-it tiktiwin daxel n wallaɣ-is wagi. Congélé-t les idées daxel n wallaɣ-is, aytmaten, wagi lsufat n ceggeɛ Ḥasi Mesɛud ar ṣṣeḥra quelque part, bac akken ad d-ijibri les idées-ines, bac akken ad d-teffɣeḍ ar s annar. C'est un plaisir. وهو اليوم أصبح خبيرا في ممارسات الإدارة، ويملك الحل لترويض الذهنيات التي صادفها خلال عملية جمع التوقيعات. خلال عملية جمع التوقيعات، c'est-à-dire wagi ur yesɛi ara aucune expérience di l'administration, jamais yexdem, netta i t-id-yennan, mais tagi, tenna-k iḥfeḍ l'expérience, jamais raté la marche, c'est-à-dire, yewwi-d du courage, nekkni nekkes-as i waḥc, en même temps, yanga d-yewwi lxibra deg winat, di tezwir listimarat, donc la seule expérience i yesɛa l'administration, di tezwir listimarat, di télévision, i t-id-nnan aytmaten, mačči d nekkini. À part ça, muqel-it mliḥ ɣur-s mcabi. سيضع حدا لسياسات التعتيم. Attends. À part ça, muqel-it mliḥ ɣur-s mcabi aytmaten. Nekk, je le vois, cbiɛ Rebbi, yettemcabi Sami Naṣri. L'acteur-nni, Taxi 1, Taxi 2, Taxi 4, Taxi 5. Wagi aytmaten, d-arḥin xemla l'accident, dagi, c'est un cascadeur, il s'est trompé de casting. Yeɛbed dagi, il confond entre premier mandat, deuxième, troisième, quatrième, cinquième mandat, Taxi 1, Taxi 2, Taxi 3, Taxi 4, Taxi 5. Tura wagi, normalement, tafeḍ kellxen-as, tu vas jouer dans le Taxi 6, neɣ acu, netta yeǧǧa meskin, fhem-iyi-d. Nnan-as ad participer à les élections, netta yeǧǧa Taxi i d-iruḥ, aytmaten. Muqel-it mliḥ, avec Sami Naṣri. Il s'est trompé, tout simplement. شاشته على فئة دون أخرى. حقرني، جماعة لم تتح لي الفرصة كما قلت لك، لأنها كانت العملية محسومة من قبل، أن من يدعون الخبرة السياسية والذي أثبت التاريخ بأنهم فشلوا في إدارة الدولة الجزائرية هم من كان سيكون لهم الكلمة الفصل. Yenna-k le dernier mot reviendra à ceux qui ont ruiné le pays, ceux qui ont trafiqué, ceux qui ont mis le pays dans la condition où il se trouve actuellement. Yenna-t-id s uqemmuc aytmaten, widak umi ad d-tegri, c'est-à-dire widak ara irebḥen ar zdat, finalement, d widak-nni i iherden, neɣ widak-nni i yewwin tamurt, ama d taswiɛt-agi, deg wayeg tella tura. Pourquoi tu te présentes, hein? Ayɣer ad te-présentiḍ? Ha? I wagi daɣen, Mass je ne sais pas qui, parce que ttbeddilen. Qu'est-ce que tu penses di les élections-agi keččini? A Mass, الآن من ليس لهم يعني غاية في أن يتم تنظيم هذه هذه Tu peux remettre un peu en arrière, s'il te plaît? 3 secondes. Vas-y. في أن يتم تنظيم هذه الاختباء هذه الاختباءات، يتم تنظيم هذه الاختباءات. C'est-à-dire, ils vont organiser cette escroquerie, الاختباءات-agi, d tikerkas aytmaten. Nnan-t-id s wawal. Ils vont préparer les moqueries, neɣ اختباءات, tawafra. الانتخابات، يعني، بالشكل الذي يتوقعه، يعني، كل المجتمع الجزائري، فهؤلاء في تقديركم وتقديرنا وفي تقدير الرأي السليم. الرأي السليم في الجسم السليم. Akka qqaren. Neɣ العقل السليم في الجسم السليم. Salim aytmaten ass-agi atan deg ubrid. Salim yetteffeɣ-d mardi, yettmarci contre العصابة, contre les élections. Salim yettruḥu le vendredi ɣer Lezzayer tamaneɣt, yettmarci daɣen contre العصابة-agi, contre le cinquième mandat. Salim daɣen i yellan di Fransa, atan ad tafeḍ yettmarci dagi di République contre العصابة, akked contre, isem-is, le cinquième mandat. Ma d Salim, atan Salim-nsen atan di l'Angleterre. Non, Salim Serḥan mazal-it iḥeqqa yettmarci di Londres, la ugad yettmarci di Canada, un peu partout dans le monde. Même di tmurt d'ailleurs, ad nesteqsi menwa akka ad neddem di tmurt, ad as-nini d acu tu penses, qu'est-ce que tu penses de wigad i iḥekmen le pouvoir-agi? Agi, le pouvoir-agi, ad ruḥen irkel a xayi. Ad ruḥen. Wallah. Ad ruḥen akk, wallah, ma yeqqim-d bu umeẓẓuɣ. Wallah. Ḍima. Wallah, ma ḍima. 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 Wallah, ma ḍima. Ḍima. Wallah, aytmaten, jamais iḍim, wagi d Zizi Ḥusin, yiwen uphénomène Iwaḍiyen, aṭas i d aɣ-d-yennan belli xdem-as tajmilt di tedwilt-inek, ya dagi jamais iḍim di ḥayat-is meskin, il est tellement innocent, awa yessen akini ma ḍima. Tellement yettwaḥqer tout le temps, mbeɛd ils sont aussi responsables n wayen akk i iḍerrun, awa yessen akini axir ma ḍima. Donc ad teslim ɣef Zizi Ḥusin akked Iwaḍiyen.